Halo teman-teman semuanya, apa kabar? Semoga semuanya dalam keadaan sehat ya. Nah, di video kali ini aku akan membahas tentang bagaimana cara mengatasi batuk. Batuk adalah cara tubuh untuk menjaga kebersihan tenggorokan dari dahak atau iritasi lainnya. Batuk juga ada dua jenis, yaitu batuk berdahak dan batuk kering. Hal ini biasanya disebabkan oleh beberapa faktor, yaitu infeksi virus, infeksi bakteri, alergi, asam lambung naik. Cara yang paling gampang adalah minum dengan teh madu, seduh air jahe, banyak-banyak minum air putih. Nah, aku akan membahas tanaman obat-obatan yang berkhasiat mengobati batuk. Di Indonesia juga termasuk mempunyai kekayaan akan rempah-rempah. Maka oleh sebab itu, kita sebagai penduduk Indonesia harus bisa dan tahu manfaat kekayaan alam tersebut. Tanaman obat herbal mempunyai efek samping kecil dibandingkan obat farmasi. Nah, berikut ini ada beberapa tanaman obat yang bisa mengobati batuk. Yuk kita simak. Jeruk nipis. Selain untuk memasak, jeruk nipis juga memiliki banyak khasiatnya, terutama mengobati batuk. Ramuan jeruk nipis juga bisa dengan madu atau kecap. Nah, caranya siapkan jeruk nipis dan madu. Lalu peras jeruk nipis 1:1 dengan madu. Minum 2 atau 3 kali sehari sampai batuk sembuh. Nah, selanjutnya teh jahe. Teh dan jahe juga bisa mengobati batuk. Caranya, iris 2 atau 3 jahe yang sudah dicuci bersih. Lalu campurkan ke dalam segelas teh hangat. Minum 2 atau 3 kali sehari hingga batuk reda. Selanjutnya, belimbing wuluh. Belimbing wuluh dikenal sebagai obat tradisional untuk mengatasi batuk. Rasanya cukup asam. Cara mengatasi batuk: siapkan 10 belimbing wuluh, lalu parut hingga halus. Masukkan dalam gelas, tambahkan air dan sedikit garam. Saring campuran yang tadi dan buang ampasnya. Minum 2 kali sehari, pagi dan sore. Nah, yang untuk batuk berdahak itu adalah jahe dan kencur. Siapkan jahe secukupnya dan sedikit kencur. Parut jahe dan kencur hingga halus. Setelah itu rebus dengan air hingga mendidih. Minum 2 kali sehari. Nah, untuk yang terakhir, mengobati batuk kering adalah kunyit dan merica kunyit. Kunyit dan merica adalah tanaman yang dikenal akan kandungan antibiotik. Kandungan tersebut mampu mengatasi peradangan saluran pernapasan yang mengakibatkan batuk kering. Caranya, siapkan bubuk kunyit sebanyak 1 sendok makan dan merica setengah sendok teh. Masukkan semua bahan tersebut ke dalam air mendidih. Lalu, aduk hingga rata. Minum 2 kali sehari selagi masih hangat. Nah, itu adalah pembahasan video kali ini. Semoga bermanfaat untuk kalian semua. Jadi tidak perlu repot-repot ke dokter selagi kita masih tahu manfaat tanaman obat yang bisa Anda temui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.